खुरुमजरी ngasi oinadi viparit karni with wall support hariba position sida khongi exercise kara tawgani viparit harigadi inverted ulta ona tainaba sigi position sida kamai tawgani khongji wall support lorga mathak lomda leigadi adu ko ki saruk sina makhada ko sigi position sida khongi practice kara tawgani hariba practicing asi karamba anaba singda phai harigadi han varicose veins harigadi mayamna ubirogani khongi ko parta phaigan natraga khubomda kui singliji higo boy asang boy toroga chauthoga pomthoga leiba loina na ko phaigan natraga khubomda singli macha macha jingje spider web ki type to uba sida natana koi phamba hogatpa ko chatpada na ba phawba sikari maramdagi no haragadi maramdi mayama laikre panbaya bada akogi igi utongji phachilakaba damage tawpa blood circulation blood flow sigi areas da phajana tawdaba ko adagi samna harabada mi singse akogi magi daily routine unti gi magi thabak leidina daily routine gi thabak sida lepaga matam sana thabak tawba haibadi nupi singsi ayuk nungthin numida kitchen da dom lepaga thabak tawiko sida natana nupa oiro nupi oiro office ki thabak ta magi duty si lepaga anamba tawba ko si nonini khatang oirgadi phaba matam sana dum tawsilakpa targadi khoigi ko khongi area sida blood circulation phajana tawra aroi muscles amadi nerves singji mapangan sonjila ani adna varicose veins nabagi chance yamna lei sida natana obesity haksang noi bujisu ko varicose veins nabagi maramamani lack of exercise phajana tawbida adha mi singsi koina ko position amatangda habidi lepkera phamgera upkera longera position amatangda matam sang lebidaba ungkhai amongi matungda position ji khaga change to ado change to bita targadi matam sang na dum tungboina smaina position amatangda leba targadi anaba amahektu oiba samna habada ko ngak naba lingjum naba khwang naba ko adigi hip ki saruksi naba phaigan khu naba ji hoskan yam common oile adi khubom khongjeng adi khongpak adi khongdon si naba dum tawgani do ngasi oinadi ko akoi varicose veins haiba anab sita kanaba aduga koigi varicose veins na drug ju sai gi kuina lepa ko adi kuina koi matam sangna chatpa mi singse lamthang chatpa mi singse tung koina khongda dum nam siawi natraga varicose veins nam siawi adna ngasi oinadi varicose veins amadi khongi any part have the hip oiro